Taseralimmiittugut una alianaarluta. Ukiumut marloriarluta ataasiartarata. Ukiumut marlumut ataasiartarata. Meeraallutali første klassimi nalunngisara. Ja. Ja. Taava ukioq qassit? 12. Nå, qanoq første klasse? Qassit? 20. Ukiut 20 nalunngisaat. Paanikunngisaannarpoq. Oqqannikuunngilagut aamma ila. Imaattoq sådan alvorligt ila. Qanoq? Ila. Ingammik ukiorpassuit aali. Naja. Mama. Unaana kusagilerlugu immiutsilaarusullugu. Hallo. Hi. Hi. Sisimiut nuanneq? Not a lot. So? Because of mosquito. Hi. Nulik. Huh? Makeup. Goddag. Hej, goddag. Hej, Uma angulerpoq. Sisimiut nuanneq. Eqqaamavunga. Ippernaqarnermut ilaa. Ippernaanik kisimi taama. Ippernaa. Hallo, goddag. Ja, ja, allinerassi. Hej. Oj. Aatsaat silattuaqisuma usi anaanakkut sikusiakka inerorsaarutinginikuuvoq. Naa, ai. Meeqqat pissaqar. Jakob. Hej. Vera. Jakob. Hej. Hallo. Immaqa pitseqqaarpoq. Suu, ila, ajunngilaq. Sumitut assiliigisat? Ila. Ukua ilumoortumik nuannarersuarpakka. Liiperusukkaluaramaluunniit just for the photo. For the gram. Oh. Imaattormi. Ikaninnikuugumma. Taakani imaattoqqissinnaassagut takulaarlugu. Takilaariarlugu. Inngiananngeruttoq. Aallaliu. Uanga amikkitsersuarpunga ilumoorpoq. Qissasillattaannguaq. Uffa aatsaat aqaguagu aallalerluta. Nukaga ilagerujoqqammeripput anilermat aamma tassa qialluni. Ajoo, ungasunga assut. Peroriartorfiit. Ilaquttatillu. Ilaquttama amerlanersaarsaat maaniikkami. Maqaasinarniarta. Taavalu pinngortitaq. Nuannarinerpaajuaannarlugu tamaani. Ippernaqarsuaraluartoq kisianni kusanartarnermut. Uanga kusagersuartarakku. Qaajanngusunga. Nerersuataaratta. Qaalerpoq. Ukua atigakkit ilummut anersaaqqaarlugit. Ippernaat. Spareliapallalaaratta taanna sukujussinialaarluta ila. Suu. Hyggelarniartugut. Sukujuttulaarniartugut. Unilaarfiunnginnami. Unilaarfiunnginnami anorallit tunorpallatigut aatsaat. 5 minutter. Ai. Ai. Arnamik. Syv gange der. Syv. 8, 9, 10, 11, 12. Ai. Syv. Suna. Taanna uanga pingasut, pingasut. Uisavunga. Naa. Isikkaajungaarmat. Ai. Ariana Grande. Aa, imaattuunngikkuni. Aa, imaattoq. Nuisanaga. Aa, nuisanaga. Nuisarutit. Aa, ai, ilannguaq nuisanaga. Gunarnila. Immaqa uangaanniit. Hej. Hej. Ulloq aallaqqissaq. Suu. Ila uangaana. Suu, anorsaalaarluni. Nillikujuppoq. Soorlu kiannikuunni. Soorlu tassa kiannikuunngitsoq. Aallariartorfissarput. Timmisartoqarfik assaa qanillinikkaa. Poortugassaq poortugaarpoq. Inuusuaq. Hej. Hej. Ilaanni qukunga. Ja. Takuuk. Ja. Anaana. Hej. Hej. Kammagiit taamaattarami. Kammagiit ilaanni taamaattarami. Manna uanga ila. Sisimi. Qassit tiimi qaangiuppat, 2 tiimi? Qaangiuppat. Suu, 1 tiimi qaangiuppat taakkunngassaagut. 2 tiimi qaangiuppat. 2 tiimi sinnilaarlugu qaangiuppat aallassaagut. Rainbow heart. Rainbow heart. Hallo, good. Kiisa Kangerlussuarmi piinnakaseqaagut. Feria sivikinaarparput ila. Suu. Kisianni iluaq. Iluaq. Peqqissiminanngilaq. Suli tamaani uninngalaassagatta aneeqqaalaarlugu. Qanoq? Over here, before you put that means like this. Maaniinnarmi alutorsarneraangami tikillatuarluni. Ila. Soorlu makkunaasut aatsaat immaqa takuakka eqqaamanngiinnerukkit. Taavalu manna isiginartuaannarluni. Kusanarneq. Soorlu. Nej. Hi. Pirate. Qasuusarpaat. Imaattumi. Eqqaavissuaq. Taava qulliit qameriarlugit lakkaartarnikuugatta. Uneriarluta taava qulliit kikkutsigit terianniarpassuit. I really wanna see them. So, but we don't have. What does it say? Aamma unnunnginnami. Ulikkaartoorputit. Oh, nej. Aamma una ila assiliivik. Immaqa ulikkaartuuliivippoq. Hej. Hej. Ani aamma filmilioqattaartoq. Silapajuk. Luksus. Hej. Hej, it's Rick. Tikilluaritsi. Nej. Nuummut tikeqaaq. Tassa. Kiisami. Kiisami. Meeqqat. Hej. Hej. Nuungaasiit sialu ilaa. Aamma aallariartorpugut Miniso. Qimannerani allanngorsimanngilaq sila. Get up there. Come back here. To me. Hey.